sharing daripada diri. Yang lepasnya akan pulang ke Malaysia. Jadi maknanya ini satu peluang yang besar. Jadi alhamdulillah, insyaAllah kita ni orang-orang yang beruntung dapat berkumpul. Jadi kalau boleh sambil makan tu buka telinga dulu sikit. Dan rapat-rapat lagi lah kalau mana yang boleh rapat kan. Sebab bilik ni tak ada mic. So kalau tak jelas tu harap boleh dapat lagi. Alhamdulillah kita tahu Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kita meninggalkan US ni pada tahun 1980. Dan ketika anda meninggalkan yang pergi US tu memang anda tak sama sekali tak akan menyangka yang anda akan kembali. Sebab jauh kan? Kalau UK tu lain lah. Kalau US ni half the world away, macam memang bila kita balik ke Malaysia tu mana kita balik berbulan. Tapi semuanya aturan Allah. Cuma anda ingat sebelum pula ada seorang sahabat Arab, orang Melayu, kata ya akhi, there are two places on earth which will cry when we depart. Ada dua tempat dalam bumi ini yang akan menangisi pemakaian apabila kita meninggalkan dunia. Iaitu tempat di mana kita sujud kepada Allah SWT. Bumi di mana kita sujud kepada Allah SWT. Dan tempat di mana kita masuk dan kita keluar melakukan ibadah. Jadi kita sujud mana pun di atas bumi. Tiap sempat kita pergi, kita berjalan. Dan yang keduanya tempat yang kita safar, musafir, sama ada tujuan untuk itu. Tak apa tujuan pun, kita masuk ke tempat tu dan kita keluar daripadanya dalam rangka melakukan kebaikan. Jadi anda pun tak pasti sepanjang-panjang masa anda berada di US 1981 sampai 1977, apakah anda benar-benar telah masuk dan keluar melakukan kebaikan? Ya memang adalah mungkin beberapa kebaikan dilakukan, tapi di masa yang sama mungkin bahkan besar kemungkinan, bahkan pasti di sana ada perkara-perkara yang dilakukan yang tidak Allah ridai, kan? Bahkan mungkin maksiat yang kita lakukan sama disengaja atau tidak. Jadi bila anda kembali ini, anda melihat antum pada umur yang sangat optimum ya. Seperti anda ketika meninggalkan US. Bayangkan antum datang kembali ke bumi US ni pada tahun 2040. Jadi dia kan? Jadi bayangkan bagaimana perasaan kita saat mana dulu kita datang pada waktu umur remaja, dirindui, didoakan oleh orang tua kita, adik-beradik kita, saudara mara. Sebahagian besar daripada yang sudah pun tak ada di sisi kami. Itu yang buatkan terharu kita datang, kita ingat orang tua kita yang dah meninggal kita. Dan itu juga menunjukkan bahawa mungkin waktu yang akan dekat, tapi Allah bagi peluang untuk kembali menjaki bumi yang anda menghabiskan sebagian besar daripada umur remaja, umur late teens dan juga awal dewasa. Satu peringkat umur yang cukup penting bagi seorang manusia. Inilah peringkat umur yang paling penting. Daripada 18 kita panggil the formative age, peringkat umur di mana kita mula membentuk identiti, peringkat umur di mana kita membentuk pandangan hidup. Jadi gunakanlah sebaik-baik, dengan sebaik-baiknya peluang untuk berada di sini. Masuk
ke bumi US ini dan keluar dalam keadaan dilakukan sebanyak-banyak kebaikan. Maka nanti bila kita bertemu dengan Allah, satu saat nanti bumi ini akan merundui dia, akan mendoakan aku. Tempat-tempat yang kita sujud di atas. Jadi ingat tu, maknanya kita berada di mana-mana pun, sama ada kita di US, kita balik Malaysia, kita datang ke Malaysia, ataupun kita merantau ke mana-mana pun sebagainya, kita berada di atas bumi Allah. Tak ada, walaupun ini bumi Amerika, tak ada dekat situ South Made in America kan. Dia tetap bumi Allah. Setiap inci daripada bumi Allah, udara dia, air dia, Lake Michigan tu, Lake Ontario tu kan milik Allah SWT. Bukanlah sebab namun Sungai Faham itu milik orang Melayu Islam, bukan milik Allah. Lake Michigan ini pun ini masalah dia, ini Lake Indian sebenarnya tu. Jadi kita kena, maknanya kita berada di mana-mana pun, termasuklah ketika antum berada di sini, we have to be conscious, penuh sedar kita berada di atas bumi Allah, dan kewajipan kita tidak pernah berubah. Sejak kita berada di Malaysia, kita berada di sini, dan berada kita tak apa. Jadi apa hal? Sangat penting ya untuk kita menghargai apa yang ada pada diri kita, dan apa yang ada pada diri kita yang paling penting ialah Tuhan. Dan kita kena jaga, dan kita kena letakkan. Antum yang dah Khatir Muktamar mungkin sudah mendengar bagaimana Islam ini diwariskan kepada kita dengan darah dan air mata yang bukan datang bercuma. Bagaimana orang-orang di Amerika Selatan, di Amerika Tengah, sampai ke Texas, sampai ke New Mexico, mereka tu mempunyai agama, ada bahasa, ada budaya sendiri, tapi dia bikin complete carbon copies of their colonialism, the Spanish atau Portugis kan. Tidak bagi kita kerana nenek moyang kita dulu membunuh senjata walaupun tak setanding untuk memastikan iman terpelihara, dan bukan saja terpelihara tapi dia dapat diwariskan kepada anak cucu, sehingga kita patut bersyukur dan mendoakan nenek moyang kita dulu yang mengorbankan diri mereka, mengorbankan keselesaan mereka, dan maknanya sehinggalah Islam itu sampai dalam bentuknya yang sempurna, akidah yang tidak tercemar, ibadah yang sahih dan sebagainya. Itulah pahala yang cukup besar diraih oleh ini generasi yang datang. Jadi kita hargai Islam. Di masa yang sama, kita juga perlu oleh kerana kita mempunyai nikmat. Kita kalau boleh nikmat tu kita nak sebarkan pula pada orang lain, kan? Sebab tidak ada nikmat yang lebih besar daripada nikmat Islam. Dengan nikmat Islam inilah yang akan menentukan nasib kita di kemudian hari. Manusia mungkin bahagia dari sudut memiliki hati, tetapi bila mereka melangkah ke alam akhirat, bermula pada kesaannya tidak berkesudahan, berpanjangan, berkekalan. Kita tak mahu macam tu. Nikmat Islam yang kita ada ni, insya-Allah kita berada di dunia kita akan berada. Anda teringat kepada seorang sahabat yang bernama Musa bin Nusair. Musa bin Nusair ni dia menyebarkan Islam sampai ke Afrika Utara, sampai ke Maghrib, sampai ke Western Sahara. Bila dia sampai ke hujung Afrika Utara itu tahun 7000 sebelum Tariq bin Ziyad menyeberang ke Andalus, Spain. Musa bin Nusair ni dia orang Palestin, orang Gaza. Dia telah memimpin jihad sampai ke Western Sahara, dan lalu dia menghadap lautan yang luas, lautan yang terhenti. Dan dia angkat pedang dia dan dia kata, kalau aku tahu ada bumi di sebelah sana, maka aku akan pergi menyebarkan Islam. Bumi di sebelah sana itu sudah tentu adalah semua. Jadi cita-cita tekad Musa bin Nusair ni, orang Gaza, antum lah kita lah yang senang. Jadi apa yang nak kasih sekalian, marilah kita maknanya mengambil peluang ini untuk melihat satu persoalan yang paling penting. Untuk apa kita berada di atas bumi? Untuk apa kita berada di atas bumi? Persoalan daripada mana kita datang, ke mana kita akan pergi, mengapit persoalan utama, kenapa kita berada. Dan kesedaran yang kita ini datang daripada Allah, dan kesedaran bahawa kita akan kembali juga kepada Allah, itu akan menjawab persoalan kenapa kita berada di atas ini. Wa ma khalaqtul jin wal ins illa liya'budun. Tidak aku jadikan jin dan manusia melainkan untuk menyembah aku.
wa ma hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Tidak aku jadikan dunia ini melainkan untuk senang-senang dan gurau-senang. Jadi di sana ada cabaran, iaitu dunia ni Allah Ta'ala jadikan dihias dengan perkara-perkara yang indah, tetapi dia menjadi tempat perhiasan dan surau senda gurau. Dan sedangkan kita pula diutus atas muka bumi ini dengan objektif dan matlamat yang cukup, yang Allah dah terangkan pada hari-hari pertama lagi sebelum datuk kita dicipta, iaitu Adam AS. Bismillahirrahmanirrahim. Auzubillahi minasyaitanirrajim. Wa iz qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah qalu ataj'al fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Al-Baqarah 30-31. Dan berkata Allah kepada para malaikat, aku nak menjadikan khalifah di atas muka bumi. Lalu berlakulah soal jawab, dan maknanya keputusannya Allah Subhanahu Wa Taala tahu apa yang tidak diketahui oleh para malaikat. Maka Allah Taala hantarlah di atas bumi ini seorang khalifah, yang mana kemudian yang berkembang biak sehinggalah pada hari ini, sehingga kiamat. Jadi itu adalah tujuan penciptaan kita. Yang pertama, untuk beribadah, wa ma khalaqtul jin wal ins illa liya'budun. Yang kedua, untuk menjadi khalifah. Maknanya antum berada di sini ataupun kawan-kawan kita berada di mana-mana menuntut ilmu. Itu tujuannya adalah untuk mengisi peranan sebagai khalifah. Bagaimana untuk mengurus tadbir alam dengan sebaik-baiknya. Sebab Allah Ta'ala dah bagi ingat kita. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Apa ni? Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Yukhadi'una Allah wal ladzina amanu wa ma yahda'una illa anfusahum wa ma yash'urun. Fi qulubihim maradun fazadahum Allahu marada wa lahum adzabun alim. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa minan nasi man yaqulu, macam mana ayat tu? Dan wa minan nasi man yaqulu wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa idh qala wa idza qila lahum la tufsidu fil ardi qalu innama nahnu muslimun. Dan apabila dikatakan kepada mereka, janganlah kamu melakukan kerosakan, maka mereka mengatakan kami melakukan kebaikan, tetapi mereka tidak sedar mereka sebenarnya melakukan kerosakan. Jadi antum dekat sini akan melengkapkan diri dengan berbagai ilmu dalam berbagai bidang untuk memungkinkan kita untuk menjadi khalifah, mengurus tadbir alam ini dengan sebaik. Tapi di masa yang sama, urusan ini tidak akan dapat dilakukan dengan baik sehinggalah kita menjadi ibadur rahman, sehingga menjadi abid, sehingga kita menyembah Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kerana itu kita harus berusaha untuk memastikan bahawa kehidupan kita ini kita jalani dalam keadaan, dalam konteks untuk beribadah kepada dalam arti kata yang sebenarnya. Ikhwah yang kasih sekalian, sudah tentu bila kita bercakap tentang apa ni, untuk melaksanakan peranan kita sebagai abid, sebagai mereka yang menyembah Allah Subhanahu Wa Taala, dekat sana sudah tentu ini diberikan kepada dan inilah sebenarnya yang membezakan antara orang-orang yang sekadar dilahirkan di dalam Islam dengan mereka yang masuk ke dalam Islam. Sebab itu Al-Ustaz akan dalam bukunya Mahadayat apa artinya saya masuk ke dalam Islam, dan temaknya maksudnya menggabungkan diri masuk ke dalam Islam. Kalau tidak, kita ni tidak ada bezanya dengan, bukan saja tidak ada bezanya dengan manusia lain, bahkan tidak ada beza dengan semua makhluk Allah Subhanahu Wa Taala. A'udzubillahi minasyaitanir rajim. Wa may yabtaghu ghairal islam madina
Wa huwa aslama man fis samawati wal ard taw'aw wa karha wa ilayhi yurja'un. Allah Taala cabar kita. Dan carilah agama selain daripada agama selain daripada Islam. Sedangkan telah tunduk segala yang ada di bumi, di langit dan di bumi, sama ada mereka suka atau tidak. Maksudnya Islam itu adalah submission to the will of Allah. Maknanya ketundukan kepada semua sunnah-sunnah alam yang kita belajar dalam fizik, yang kita belajar dalam chemistry. The first law of thermodynamics, the second law of thermodynamics, Newton's law, kan? Semua tu yang kita belajar, semua itu adalah sunnah alam. Di mana kita tidak akan dapati sedikit pun daripada ciptaan Allah ni yang berada atas muka bumi ni yang mampu keluar daripada hukum itu. Sebab itu Allah kata, carilah agama selain daripada agama. Sedangkan Islam telah tunduk segala yang di langit dan bumi. Jangan ketika kata yang lain, babi tu pun Islam. Ajaran sesat pun Islam nak erti kata dia terpaksa tunduk kepada semua hukum-hukum biologikal. Macam kita juga. Kalau dia tak makan, dia akan mati. Macam kita juga, kalau kita tak makan, eventually kita akan mati, kan? Macam babi itu, kalau kita suruh dia makan kayu dan besi, akhirnya dia mati. Sebab kayu dan besi tidak akan memberikan khasiat, kan? Tak boleh dicerna, tak boleh metabolize. Sama juga macam kita. Setiap makhluk tu ada keperluan-keperluan dia. Kalau nak bagi makan kayu, bagi pada anak-anaknya, dia boleh digest sebab dia ada selulus. Kita tak ada, kan? Jadi itulah namanya hukum sunnah. Dan kamu tidak akan dapat perubahan pada sunnah. Jadi sebab tu kita kata babi itu Islam. Islam nak kata dia tunduk kepada hukum yang telah ditetapkan oleh Allah. Tidaklah maknanya ayam itu kita boleh makan sebab Islam. Babi kita tak boleh makan sebab dia bukan Islam. Islam nak kata semuanya terpaksa tunduk. Jadi maknanya kita, termasuklah Presiden Obama, Presiden Bush, semua terpaksa tunduk kepada. Jadi apa bezanya kita dengan mereka? Bila Allah kata Islam itu ditundukkan kepada sunnah, a set of rules and law, natural laws. Tapi ada satu lagi aspek Islam yang mana kita ada pilihan. Apa dia? La ikraha fid din. Cara hidup. Yang tadi, a set of rules, a set of natural laws, itu Islam. Sebab yang itu memang tak ada pilihan. Yang Allah jadikan semua itu, semua terpaksa tunduk kepadanya. Sebab itulah bumi mengelilingi matahari, kan? Dan semua planet mengelilingi matahari atas orbitnya. Tak ada cepat, tak ada lambat. Sebab kalau berlaku delay saja, macam flight delay saja pada satu heavenly body itu akan bertaburanlah universe, akan merosaklah nebula. Kita punya galaksi apa nama? Bima Sakti, ada Milky Way kan. Satu je planet yang delay kat situ akan berlanggarlah di antara semua heavenly body. Jadi kita nampak di situ memang tidak ada pilihan. Termasuklah kita as a biological being. We need carbohydrate, we need protein, we need fat, we need butter. Tapi when it comes to cara hidup, di sinilah Allah Ta'ala bagi seluas-luas option. La ikraha fid din. Dan kadang-kadang orang salah guna juga ayat ni. Kan kita suruh dia sembahyang, la ikraha fid din. Suruh tutup aurat, la ikraha fid din. Kan? Itu urusan aku yang tidak ada paksaan dalam agama. Tak kena tu, sebab ayat tu perlu dibaca sampai habis. La ikraha fid din, qad tabayyana ar-rusydu minal ghayy. Sesungguhnya telah jelas kepalsuan dari kebenaran. Sebab tu tak ada paksaan. That's why there is no need for compulsion. Kita tak perlu coerce, kita tak perlu pujuk, paksa, ubud orang untuk masuk Islam. Kita cuma bagi tahu hujah-hujah. Kemudian dia fikir dan dia membuat keputusan. Allah menghormati manusia. Allah dia menghormati manusia sehingga diberikan hak untuk memilih. Dan tidak ada paksaan, tidak ada undang-undang yang boleh menghukum seseorang tidak mahu masuk Islam. Tapi bagi kita, bila kita sudah pilih Islam, sama ada kita suka atau tidak, sebab kita sudah dilahirkan dalam Islam. Bila kita sudah dilahirkan dalam Islam, kita mesti masuk ke dalamnya. Ya. Sebab equal dan equal semua. Kalau kita tengok, manusia ni semua sama. Sama ada kita dilahirkan dalam keluarga Acong ke, dalam keluarga Muslim ke, dalam keluarga Dewi ke,
sama. Starting point is the same. Now every one of us, whether we are born into a Muslim family or otherwise, everyone must strive to seek for the truth. Must strive to seek for the truth. Maknanya kita ni, kita dah lahir dalam keluarga Islam, that is an advantage. But it does not mean that Allah SWT discriminate against our parents, yang Johnny, yang Pusat, tidak. Because we start at the same starting point and everyone must strive to seek the truth. Bahkan kadang-kadang mutusami itu, they strive to seek the truth, they ended up become a better Muslim than us. Betul tak? Kita banyak kali jumpa kan? Kita tengok mereka menghafal Quran, mereka jauh lebih baik akhlaknya, ibadahnya jauh lebih mantap. Dan kita tak ada perubahan sejak kita balik sampai 20, sampai 30, sampai 50, kita tengok tak ada perubahan pada diri kita. Itu menunjukkan apa? We did not strive to seek the truth. Because what matters is not whether you are born into a Muslim family, what matters is whether you die as a Muslim. Jadi kalau kita nak bina kefahaman kita, to seek for the truth, this is the prime age. This is the prime age. Yang kata aku muda, masa muda ni, kalau kita tengok jamaah Rasulullah SAW, jamaah Rasulullah SAW ni jamaah orang tua ke jamaah orang muda? Orang-orang tua tak ramai kan? Sebab Nabi kata orang-orang muda menerima, orang-orang tua menolak. Siapa dia orang tua? Mughirah, Al-Walid bin Mughirah, kemudian Abu Jahal, kemudian Abu Lahab, kemudian Umayyah bin Khalaf, kemudian Utbah bin Rabi'ah, Abu Sufyan bin Harb pada peringkat awalnya, tapi kemudian dia masuk Islam. Jadi kita tengok yang menolak kebanyakannya adalah golongan lama. Sebab apa? Sebab di dalam mindanya sudah ada suatu set of belief yang entrenched. Tapi orang muda ni dia fresh, dia terbuka, dia lebih responsif kepada the truth. Sebab kita tengok jamaah Rasulullah ni, Muaz bin Jabal, Anas bin Malik, Sa'ad bin Muaz, Zubair bin Al-Awwam. Bayangkan ketika Rasulullah berdakwah kepada Abu Bakar, dia bawa bersama dengan dia 4 orang, 6 orang dia bawa bersama. Dan salah seorang daripadanya adalah Zubair bin Al-Awwam. Antum tahu tak Zubair bin Al-Awwam? Ketika Abu Bakar berdakwah, Zubair bin Al-Awwam ini adalah ayah kepada Abdullah bin Zubair yang syahid di tangan Hajjaj Astagfirullah. Jadi Zubair bin Al-Awwam ini dia berkahwin dengan Asma binti Abu Bakar. Berapa umur Zubair? Abdullah bin Zubair ketika 16 tahun. Dan ketika yang lain, Asma binti Abu Bakar pun umurnya berapa? Masa nak pergi Mekah, masa kita tengok Bukit Thur, tempat di mana Rasul bersembunyi dalam kisah itu, yang bawa makanan tu berulang alik pada waktu malam adalah Asma binti Abu Bakar. Dan beliau ketika itu mungkin 14 tahun. Dia ikat roti, kan? Wanita dengan 2 ikatan. Dan antum bayangkan kota Mekah ke Gua Thur ni berapa jauh kan? Siapa yang pernah pergi Mekah buat haji tu? Berapa jauh? About 7 kilometers. Okey, betul lah kan, kalau lepas. Tapi kalau on foot, it's about 7 kilometers. Dan bayang, kita dah tengok dah muka bumi Mekah tu macam dia bukan padang pasir, tapi padang batu. Diburu dengan ketakutan dan sebagainya. Jadi, at that age, yang memimpin ekspedisi Qutaidah, siapa? Usamah bin Zaid. Umurnya 17 tahun dari satu riwayat. Maknanya kita ni dah tu. Bila kita kata pemuda pada jamaah Rasul, umur 20 ni, 21 ni dah tu. Mana lagi lah. Jadi jangan rasa kita masih terlalu muda, masih terlalu awal. Kalau kita bandingkan dengan jamaah Rasul, kita sudah jauh tertinggal di belakang. Ali bin Abi Talib is a very good example. Kita tengok ketika dia bersembahyang di belakang Rasulullah, orang-orang itu, wahai Ali, kau ni ikut Nabi Muhammad tu,
Kau minta izin tak dengan mak ayah kau? Apa Ali jawab? Dia kata, aku lahir pun aku tak perlu minta izin dengan mak ayah aku. Tengok, budak umur 10 tahun. Kan? Budak umur 10 tahun. Ketika Rasul berdakwah di rumah Abu Lahab, bapa saudara dia, ajak orang makan. Biasalah ini kita buat. Sini pun kita buat kan, ajak orang adik-adik makan. Selesai makan, siapa buat? Mengajak manusia kepada tauhid. Semua orang ketawa. Jadi bila Rasul bertanya, siapakah yang akan bersama-sama dengan aku dalam urusan ini? Siapa yang bagi? Budak umur 10 tahun. Yang kita mungkin sudah 13 tahun, 14 tahun. Aku ya Rasulullah. Aku ya Rasulullah. Dan aku akan menentang mereka yang menentang engkau. Bayangkan yang duduk dalam majlis itu semua, datuk-datuk Tan Sri semua, orang-orang besar, pembesar Mekah. Dia orang lagilah terbahak-bahak tahu. Beberapa tahun selepas itu, dalam peperangan Badar, Ali lah yang membunuh mereka semua. Ali adalah orang yang paling banyak membunuh musuh-musuh orang-orang Quraisy dalam perang Badar. Dia bersama dengan Salman Al-Farisi, bukan Ammar bin Yasir. Jadi itulah maknanya kita kena ambil semangat ni daripada generasi muda ni, daripada jamaah yang pertama. Dan antum pun mungkin pernah dengar atau mungkin belum, seorang nak kongsi satu kisah seorang kanak-kanak umur 10 tahun yang mendengar hadis daripada guru dia. Dia kata guru dia mengajari hadis ni bahawa kota Konstantinopel ini akan dibuka oleh tentera yang terbaik, dipimpin oleh raja yang paling baik. Jadi budak umur 10 tahun ditanya guru, wahai guru, ada tak Nabi bagi tahu siapa nama orang ni? Guru dia cakap tak ada, dia cakap secara umum. Wahai guruku, akulah orang itu. Budak umur 10 tahun penuh yakin, tak akulah. Jadi selepas tu dia pun membuat persiapan-persiapan. Ketika dia berusia 21 tahun, dia memimpin 200,000 tentera muslimin menggempur kota Konstantinopel, itulah Islam. Jadi aku anak-anak simpulkan kat sini bahawa kita at this prime age, this is a time for us to build our character. This is a time for us to think and dream big. Kita jangan berfikir bahawa okeylah, maknanya aku nak jadi macam orang lain juga. You are not born, you are not meant to do like that. You are meant for a very big mission. Kalau antum tengok kawan-kawan antum yang mungkin tak buat Islam lagi, mungkin tak masuk Islam, antum yang saja cemerlang, dapat peluang lagi belajar di suatu tempat yang untuk menemukan manfaat. Don't you ever think and feel that there is something big Allah Ta'ala is preparing for us? Pernah tak terlintas dalam kita? Sebenarnya Allah ni, there is something, has something big in store for us. Malanglah kalau kita tak berfikir. Sebab Allah boleh hantar siapa-siapa saja, tapi Allah hantar kita. Tapi kalau kita berpaling, maka Allah akan gantikan kita dengan kurangnya lagi. A'udzubillah minasyaitonir rajim. Ya ayyuhallazina amanu may yartadda minkum an dini fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu zillatin 'alal mu'minina 'izzatin 'alal kafirin yujahiduna fi sabilillah wa la yaqafuna lawmata la'im. Wahai orang beriman, sekiranya kamu ini berpaling daripada agama kamu, murtad daripada agama kamu. Murtad itu tak bermasuk Kristian. Murtad itu berpaling daripada agama kamu, maka aku akan turunkan satu kaum yang mereka ni cinta kepada Allah, Allah cinta kepada mereka, mereka berkasih sayang sesama mereka, dan amat tegas kepada golongan kafir. Tegas ni bukan maksudnya bahawa kafir ajak tubuh, tak. Tegas maksudnya tegas segi prinsip. Bila dia ajak kita buat benda-benda yang Allah tidak redai, maka kita tolak dengan baik. Itu maksudnya tegas. Dan mereka ini berjihad seperti jalan Allah, dan mereka tak takut kepada celaan orang-orang yang kecil. Kuah, anda ingat antum berada dekat US ni, inilah atribut yang kita boleh suburkan dalam diri kita. Apa dia? Fasawfa ya'tilah biqaum yuhibbuhum wa yuhibbuna. Maknanya mereka cinta kepada Allah dan Allah cinta kepada mereka. Mari kita bina hubungan kita dengan Allah. Kita bina hubungan kita dengan Allah.
Tuan, cuba kita perhatikan sekejap ya. Tak lama lagi. Sebab tadi dia kata setengah jam. Cuba kita tengok Rasulullah SAW. Memang jauh lah. Kita rasa sangat. Dia tengok dia bersemayam. Ada seorang sahabat tu pernah ikut belakang. Rasulullah baca surah Al-Baqarah. Kan? Surah Al-Baqarah. Surah Al-Baqarah ni surah Al-Fil. Bacalah surah yang lebih besar lagi, surah Al-Fil. Maka ada ulawak lah kan. Jamaah ni tanya Pak Imam tu, Pak Imam nak baca surah apa? Saya nak baca surah Al-Baqarah. Surah Al-Baqarah kecil Pak Imam, kita baca surah Al-Fil. Surah gajah besar. Berapa ayat je kan? 4-5 ayat je. Baca surah Al-Baqarah. Okey, bila sampai je ayat yang terakhir, ayat 286 ke 287. Ayat terakhir kan. Sahabat tu wah, nak rukuk dah ni. Dah lembut dah ni. Kan? Ayat tu 200 lebih ayat. Sambung surah Al-Imran. Surah Al-Imran berapa ayat? 200. Dan penghujung surah Al-Imran tu legu. Tiba-tiba sambung surah Al-Nisa. Siapa suruh ikut? Siapa suruh ikut belakang Nabi? Tak. Nabi semayang dengan kaki dia buka, tapi dia tak merasakannya. Sebab apa? Sebab hubungannya dia bina dengan Allah. Kita kadang-kadang surah Al-Fil pun dah alhamdulillah dan Nabi dah rukuk. Jadi mari kita ambil peluang ni untuk bina hubungan dengan Allah. Atau kalau baca surah Taha, kalau kita tengok bagaimana macam mana Nabi Musa AS berbual dengan Allah. Yang bila Nabi Musa dilantik saja menjadi Rasul, Allah tanya kan, wa ma tilka biyaminika ya Musa. Wahai Musa, apa yang ada di tangan kanan kamu? Allah nak ajak Musa berbicara kan. Musa jawab macam mana? Ini tongkat. Takkan kau tak tahu ini tongkat ya Allah. Tapi kita tengok macam mana Musa jawab. Qala ya asal atawakkau alaiha wa akhushu biha ala wa liya fiha ma'arifu. Ini tongkat, aku gunakan tongkat ini untuk bersandar, untuk pukul daun-daun, bagi makan kambing aku. Dan ada banyak lagi kegunaan tongkat ni. Okey. Kita tengok macam mana bila Allah membuka ruang komunikasi, Nabi Musa AS menyambut dia dengan penuh gairah. Ibarat macam ni lah, macam kalau kita suka kepada seseorang, orang tertanya kita, you daripada mana? Kan? Cara kita jawab, Nashville, itu dia. Tapi kalau kita suka, kita memang dah tertunggu-tunggu dah nak communicate dengan this person yang kita admire. Tiba-tiba dia tanya satu soalan, macam mana kita jawab? Saya daripada Nashville, nama saya I came from Malaysia and I studied engineering. I've been here for 2 years. Kan? Kita perpanjang kan? Macam tu jugalah respon Nabi Musa AS bila Allah tanya, ini apa kat tangan kanan kamu? Dia jawab tongkat dan dia elaborate lagi. Macam kita lah besok insyaAllah dengan isteri antum semua kan, katakanlah tinggal berjauhan, isteri call, abang dah makan? Tak, kita tanya isteri kita, awak dah makan belum? Dia awak ikutlah apa pun nak panggil. Cerita bila dah habis modal ni, dah dekat sejam tu dah habis modal kan, kita tanya balik, awak dah makan? Kan, maknanya kita berusaha untuk memanjangkan komunikasi. Bila Allah buka channel, jadi bila Allah buka channel tu bagi kita tahu, Allah tak akan communicate dengan kita in person macam dengan Musa AS, dengan Rasulullah SAW. Tapi bagaimana Allah Ta'ala buka communication channel? Dengan Quran lah. Sehingga kita rindu untuk membaca, untuk tahu apa instruction Allah SWT. Jadi itulah kita kena bina. Kita kena bina hubungan kita dengan Allah SWT. Dengannya insyaAllah kita akan dapat tertingkatkan striving to seek for truth. Setelah kita bina hubungan kita dengan Allah, maka kita kena pula menuntut ilmu. Menuntut ilmu ini adalah satu proses yang berterusan. Dan semua ini yang paling penting sekali adalah kita mesti hidup dalam jamaah. There is no such thing as individual life dalam Islam.
mesti hidup dalam jemaah. Dan jemaah ini pula bukan jemaah atas kepentingan apa. Kita bertemu dan berpisah kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Dan sahabat-sahabat kita lah yang sepatutnya membantu kita untuk kecil, untuk strive, ya, to seek the truth. Jadi maknanya kalau kita dekat Nashville ni, dekat Vanderbilt ni, kita kena ada satu susunan. Ada satu susunan. Panggil apa pun lah program-program yang kita boleh buat secara berterusan. Kita panggil study circle, kita panggil halaqah, kita panggil usrah. Ada orang panggil bulatan berbila, apa-apa lah kan, terpulang. Tapi itu will be satu tempat di mana we come together and try to know each other better, lepas tu compensate each other dari segi pengetahuan, dari segi amalan, di masa yang sama membela, sokong menyokong antara satu sama lain. Itulah rukun-rukun usrah yang kita kata tafahum itu kan. So benda ni akan membantu kita untuk realize our potential dan akan membantu kita untuk drive to seek itu. Jadi anda semalam siapa? Ahmad, brother, siapa tu yang kirim salam tu? Brother Ahmad kan? Sulaiman kan? Brother Sulaiman. Bila sahabat kita hari daripada Bloomington sampai sana, di tempat sembahyang dia jumpa Ahmad Sulaiman. Jadi bila dia mention nama dia, dia sampaikan salam. So rasa you cannot imagine the feeling. Apabila hubungan itu dibina di atas kasih sayang dan iman kan? Semasa anda tinggalkan Knoxville tu, anda merasakan we are not going to meet each other again, least likely. So brother cakap, insyaAllah we'll meet in Jannah. Tapi Allah panjangkan usia, insyaAllah ada rezeki dapat berjumpa. Bukan nak Knoxville sempat kan, sempat insyaAllah nak kerja sempat. Jadi kita dapat merasakan nikmat ukhuwah, bertemu dan berpisah kerana Allah. Jadi marilah kita dekat sini, kita bertemu dan berpisah kerana Allah. Bukan sebab kita bertemu dan berpisah sebab engineering dia, because we are taking the same course, because we are coming to the same university. Tapi kita bertemu dan berpisah kerana Allah SWT. Believe me, hubungan ini kita akan bina sampai kita bertemu dengan Allah. Bayangkan sama-sama belajar waktu remaja sampai sekarang we are together. Walhal tidak ada apa-apa pun sebenarnya yang mengikat kita. Tak ada benda yang common, kerja lain, bidang lain kan, negeri lain, asal lain. Tapi because kita dah duduk di dalam jemaah ni, kita akan terus bersama sampai dah kita kan. Yang anda sebut malam tadi, bagi yang mudir, sehingga bila ada sahabat-sahabat yang meninggal, sehingga yang datang berziarah tu orang tertanya-tanya mereka ni siapa. Kalau orang biasa yang datang tu adalah keluarga, jiran tetangga dan mungkin teman-teman pejabat tapi ini datang daripada seluruh Malaysia. Dan bila orang tanya-tanya sama mereka, dia orang baik. Respon ni dia orang baik. Jadi itu sajalah, mudah-mudahan ni apa yang kita kongsikan pada ini dapat kita teruskan. Antum semua, sebahagian besar daripada antum mungkin semua hadir, sempat hadir muktamar kan. Semangat menghadiri muktamar teruskan ni. Sampailah kita jumpa ulama muktamar yang seterusnya, sampailah kita bertemu dengan Allah SWT. Hidup di atas landasan Islam, hidup kita akan jauh lebih baik. Bila kita berbicara Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Cik Angga. InsyaAllah kita semua datang ke US ni, bagi diri kita tu Allah ada sediakan something, ada sebabnya Allah hantar diri semua. Bukan saja-saja je Allah hantar tanpa sebab. Dan kalau kita tak grab opportunity tu, Allah akan bagi pada orang lain lah kan? Jadi sama-sama lah kita ambil manfaat daripada apa yang Dr. Fizi cerita tadi. InsyaAllah yang anda dapat ada 3 poin yang kita lihat InsyaAllah. Satu, jaga hubungan kita dengan Allah. Yang kemudian kita tuntut ilmu dengan itu semua kerana Allah. Dan yang ketiga, kita bersama-sama dalam satu kumpulan.
Sebab apa? Bila kita ada diri kita ni yang kita akan sama-sama kuat kan. Kalau kita seorang-seorang lemah kan, buang masa depan komputer dan sebagainya. Tapi bila kita ada yang membantu, yang menyokong kita, insyaAllah kita akan sama-sama strive for untuk menjadi a better Muslim. InsyaAllah. Terima kasih Tuan Fidi. Minta maaf kita tak boleh nak open Q&A sebab Tuan Fidi nak kegas ke Tuan Fidi. Tak tahu nak tambah lagi. Kalau ada salah silap, minta maaf lah. Kita ada beberapa. Dan doakanlah mudah-mudahan kita ada peluang untuk mendukung di mana-mana. Dan sini pun kita tak bisa. Allah Allah.